Bukur, Padma, Sangge, Ketisin, Angsa, Bedawang. Nah, terus. Ini Sekajang, Pinang, Ketisin, Bantene. Waluyannyané sakadi suara. Carune. Raris carune, caru. Bawanan raris. Telas punika panyawangsa kawéntenan bakti-bakti. Loh, payu, payu. Kantos tangan, kantos paglantas mapisahan sareng kumbang-kumbangnya, sareng daunnya. Tanpa pramana. Mawanan kantos medal geni. Wiakti ngabar-abar nénten sanggang manis bangsa. Alas-alas ini. Pamani ring pang. Gunung Mandar. Pacang ngapepada mangkin. Mula ketiwa, Ikada, saking lan punika wanginan. Dados ring Balai Pengabdian, Balai ke, sampun ring Balai Pengabdian. Pengabdian ping tiga. Yén sampun usan mapidar ping tiga, mari mriki ring arepan prangga mangga. Mas pisan, pun jebos yén sampun usan ping tiga mapidar, mari mriki ring arepan prangga mangga. Ring banten punika. Abang walungané, ring walungané bantené. Tadi. ada dudanan. Jek-jek renyuh ulian ningalin kagegeran Déwa. Riantukan jeg suluk kena beli. Cara sang abang barat kurang. Mangda nglarang sakadi mangkin, wénten ring bawah yakni. Mawinan raris Ida Dalem Batu Rengat, tansah genah Ida Dang Hyang Widhi. Ring indik kawéntenan titiang jagi Ring rentas pawasanan Palungguh Ratu, sampun pun kemaketan. Nggih, dados mriki. Masih di belakang ini, ada saja. Babang ini. Di meja berarti dia nyali kamar. Apa gol sarendang sarendang. Patut pisan kanggo. Sangkan, sangkané. Kemangi. Durusang buatang carakan, indik wara-wara Dharma Sastra kecap-kecap. Sayan ikang sapa linwi. Indik pangubaktin panjak. Raris polih punika anak lingsir rauh mriki, mungguing kuasengan jeng wantah brahmana keling punika. Pengenten jebel. Raris punika sida ngringang rauh punika ngandika. Duh, paman, paman pemuda, telah satu paman teka, lantas mai jag ramé to pageruduk, lantas to, paman, paman, ngajak makejang apa? Niki olih wawasah punika, pangandikanipun Brahmana sini. Raris sami pranami panjak-panjak matur. Ya, cekekan, cekekan. Cari gas hariannya di bidang. Nanti keuangan ya, kan, lain. Niki keuangan niki jero sedang pun ada. Jaga nyangga mungguh hang Ani Ratu, mangdene suéca hang Ani Ratu, jaga muali tau malih ka puri. Udah lah, sekarang. Ampun. Cek, cek, ajur, ajur jani, olih sang. Dening rasa manunggal. Tunjung bang, tunjung putih. Balik jero mangkuk. Ayo, pamekasné, putat maka ketiga puniki. Yo. Mungguing sané duran putran Ida wantah lanang puniki kawéntenan Ida. Jaya Kusuma Satra. Piranti pamuspayan sampun sregep, para sami? Inggih, yén sampun ngiring uling Ida Sang Hyang Pramakawi, kakawitin antuk musta pamulung, Ratu Pranda singgih durusang. Inggih, tedun. Rarisipun matalian, pun ambarani, rarisipun manggihin pun kita maklepatan. Ring krama Désa Bugbug, nggih, utawi ring kepetan-kepetan saking jero kawan, sané pacang ayat ngaturang pamios ring Sang Maraga Déwi Betara, sané bénjang kawitin saking jam 10 ngantos jam 1. Wusan punika, Ida Pranda pacang mayoga, masampunan wénten klabang tribun malih. Nah, banten punika dados lungsur jam 12 malam. Wusan nginep utawi ngeseng Ida Sang Maraga, sanéipun Raja Déwata bangsa saos-saosan. Lamun pangunduhan, nggih, sepeda motor anggé ngangkut niki, nggih. Inggih, sané mangkin niki Sang Anoman sampun dados niki. Rauh puniki ring Gunung Sumbing. Depan bapané lantas nyaturang tresna tur maning bebaos Idané maduluran semita cecingan dakating nyonyor manis. Raris bakat mirengan. Makadi bebaos Ida Sang Gandharwa Ratu. Nah, gantos sané siosan, kantun. Terakhir yang pedana-danaan, ya. Kita aja. Prabangé, Prabangé ring kamar kurung, ring pedanan lanang. Sampun kénten Lembu ring baler Gapura. Ring sekah, barisan dumun. Kecabe, kecabe, rami-rami dumun. Pasepan. Sekarang, sekarang. Sampun. Panglima. TI 14. Barengin, barengin. Amrih masih bagus sang suami. Penayah sané lanang. Tunas mangda nyisirang dumun sesanané putu kejaba. Mangkin. Dadi becik ini artiné. Wéh, apa yang kembali? Kéngkén to. Jadi apa yang betah di kota? Waktu babak kalau rogang baju itu. Oh, bajang-bajang mengelodang ledang. Apa? Itu. Ah, begitu. Aku mau bang ke gelonggang, ah, bajang-bajang ngelodang. Tunggang, tunggang. Tunggang. Nih, tuh, tuh. Pangenan ya, ya, nih. Alate ya, nih, mengukur dari jani. Jani sebayan dadi Déwa Pitara. Sampunang rauh iriki kumanten mayadnya. Mangda jangkep wau dados Déwa Pitara, raris nuntun linggihang raris ring pajenengan, ring paibon adi tiangé. Antuk majalaran, antuk karya. Malih yadnya, yadnya. Lagi ditambah kesucian sang atma. Ring sampun nyidayang ngentekang linggih ring pamrajan, ngapen dadi pitara. Oh, ngeroras dadi déwa pitara. Dadi déwa pitara, sampun tek linggihné pitaran ical dados Déwa Hyang. Wénten taler anak maosang dados Déwa Hyang Kompiang. Duaning ida dados hyang wau sampun tek linggihné wau pacang hyang-hyangin parisentanan ida dija ja malinggih. Takut di Bandung. Takut di Bandung, di Bleng-bleng, di Bleleng gitu deh. Di Bleng-bleng, di Gigi Anyar. Ya, di Tian, anak kedija. Ida yang saking drika ajeg, Ida duaning sampun mapragayan Déwa Hyang, Ida hyang-hyangin. Pacang nureksa, pacang ngicénin keselamatan. Inggih, walanglah Ratu Dalem Sidakarya Nata Jalan ya. Inggih, titiang. Titiang nuwun walanglah Ratu, wangda tedun. Wangda tedun, wangda tirta, sareng beras kuning, santukan iriki. Wénten karya upakara ngroras. Inggih, para jana, sujana, pangayah dumun sareng papan. Mangku dados. Inggih, inggih, sampun, sampun, sampun jumawis, durus, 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 liwat niki. Kula kali wénten Napa Tirta, wénten Sayut Sidakarya, wénten pengapuan, wénten beras kuning, inggih. Iya, mantap. Iya, ring. Oh, papa, iya, masuk. Oh. Luwih, tuan, tuan, tuan. Ngajengin temukuran adanan liat. Dalam sini kayangan makan. Wah. Jaman Kasturi. Ana Widyadari Serwan. Segana Bang Tuun. Atur piring. Tun, satu, satu. Sing tarik itu makin. Kita wayang nih, kita wayang. Pacang lepas niki pacang, niki pacang, niki aduh. Om. Yadnya pemukulan. Tenang, ukur. Betul. Musta sané kaping tiga, maka mangkin antuk sekar suara, majeng ring catur kelod. Urip kangku. Durung, durung. Mangkuri, nabang rauh ring Balé Pawadan Semeton. Yan, Yan, mayang kéné ya. Bisa itu ke tengah. Bisa putih pangan. Tegang, tegang. Luar tegang. Untuk sini, ulunan itu. Tegang. Di malu, di malu. Ya mangkuk, ya mangkuk. Ya mangkuk gitu. Titiang nunas ring pengayah, lanang-lanang puniki, nawegang menawi ring payadian pacang ngrarung sarung ring pamuduan. Mangkin titiang Hyang Agung nénten. Ri sampura raris. Lan sato prasida to Paman, ampun Paman ngadepin musuh, ngadepin musuh. Nanging ajana Kulit itu nyata. Idih lah kapining paman, da nyantra bos, da nyantra sugih soan, naik tarik karang, bola ulang. Bareng petang, ya. Lagu apa ini namanya? Di Bupati Nelaka Melayu hebat. Aning paman, paman asli nak mula pangarsan Ida Anak Agung. Yang Kanjeng Narapati. Namun pangarsan dibeli, beli agung, Ida Anak Agung. Sekolah kéto nang paman, nang paman lakar lah kenah tangar, kulina panglah nang paman, kenah ané madan wiwéka. Oh, prawiran karamang aniti. Iyo, iya. Ayu. Ade, tuh, patut malu kenahang paman. Dan, kita ini. Puspa dulu. Apang nawang lantas paman, nyén ané pelih, nyén ané beneh, ja pertanyaan paman, jagi tuju, pertanyaan paman. Nah, ané kéto dan paman, patut pesan paman, niki kan, kéné, nunas korak. Bisa jeroning pertanyaan, nunas korak, paman. Korak, korak, nunas alu. Sudah, korak baru kan. Korak baru, alih. Sedam. Colokin niki mantra. Yang macam. Tuan Mada Sakti. Tingkah laksana nu mabekas kalang jani. Teping keraharjan. Paman, paman. Mangkin, paman, mangkin. Yén ida ban paman, apang mangga kerahayuan paman né sajeroning makesiatan, jak makejang paman. Anut bener lawan sing soring. Yéning dasar kena pamané majalaran uling pelih, sinah patang warna patang salah tu paman. Yén benar unggul wacana, kéto masinan paman, yén paman madasar ulian rahayu, ulian beneh, sinah di paman unggul to di pesiatan, sinah patang menang. Iya, sira Yén dadi nyan ban paman, telah syukurin matuining. Buka paman, kepisanan paman, ngandelang bayu gedé, awak gedé, kéto andelan paman. Ida buang kaprayitnan. Yéning paman cager ngandelang awak gedé siteng bayuné, sinah pacang ngutang paman kapatikan. Luput ngandel legen diri. Duaning awak paman siteng teguh, andel paman tekén déwék paman itu beteguh. Wanara ikut cilik. Nang jani gelah matiling paman, duaning ada tuané madan I Bojog tu cenik pisan akepel alit tu yang rasayang. Tu I Bojog. Inapa Baket kulung. Yén minarkamayang nyidayang lantas ngepel to I Bojog pandang. Kéto masih para prawiran pamané purusa. Ya. Kaya paran. Ané niki durung madaging. Kanan, kanan. Nyanan ini siosan. Yang kayang. Niki darang mau sibak. Semalih aturang tiang, berat pisan. Tuan Ida Sang Sugriwa sampun raket lumaket pisan.